Ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнма ачаранпах хӑнӑхтармалла, тесе шутлаҫҫӗ Шупашкарти 112-мӗш ача садӗнче. Вӗреннине ҫирӗплетмешкӗн пепкесем валли пӗчӗк автохула та туса панӑ унта. Паянхи техникӑпа машина ӗмӗрӗнче ҫул-йӗрте тимлӗ пулмалла. Кашни утӑмра тенӗ пекех пире транспорт хутпӑрласа тӑрать. Ачасене вара пӗчӗкренех вӗрентме тӑрӑшмалла. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра ачасем хутшӑннипе хулара 66 авари пулнӑ. Ҫичӗ ҫулчченхи 16 ача аманнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене тӗпе хурса хула администрацийӗ ҫине тӑнипе 112-мӗш ача садӗнче пӗрремӗш автохула хута ячӗҫ. Ачасене чӑнах та усӑллӑ правилӑран тӳсене пӗлни, вӗсем садикрен тухсассӑн хӑйсем те пӗлеҫҫӗ, хӑйсем те хӑйсен амӑшсене, аттесене хӑйсен пӗлнине кӑтартаҫҫӗ. Ҫул урлӑ мӗнле каҫмаллине, ҫул ҫинче мӗнле хӑйсен тытмаллине садик хыҫҫӑн вӗрентеҫҫӗ те ӑнлантараҫҫӗ хӑйсен родительсене. Ача садӗнчи автохулара светофорсемпе ятарлӑ паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫула зебрӑсемпе тата йӗрсемпе палӑртса тухнӑ. Чӑн пурнӑҫра ҫул ҫинче мӗн тӗл пулать, ҫакӑнта пӗтӗмпех пур. Ашшӗ-амӑш те ҫавӑн пек автохула йӗркеленӗшӗн питӗ савӑнать. Ҫул йӗрки вӗрентмелли ӗҫе питӗ хутшӑнмалла тесе шутлатпӑр эпир. Ҫавӑнпа эпир кашни ҫул светофорик конкурса хутшӑнатпӑр. Ҫак конкурсра эпир республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Вара пире грант пачӗҫ и ҫакӑн пек ачасене ҫул йӗрки вӗрентме оборудовани пачӗҫ. Ҫак питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен эпир ачасене кашни кун вӗрентме пултаратпӑр. Малашне ҫавӑн пек ҫул-йӗре вӗренмелли площадкӑсем Шупашкарти ача сачӗсенче татах та уҫӑлӗҫ. Ҫул ҫинче водительсен кӑна мар, ҫул урлӑ каҫакансен те тимлӗ пулмаллине манас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.